Kodi ndime yoyamba ya buku la mfumuyi inakusangalatsani bwanji? Kodi munaphunzira chiyani mu chipangano chakale? Chipangano chimatanthauza mgwirizano. Mulungu asanapereke chipangano chatsopano anati, nthawi ikubwera imene ndidzapereka chipangano chatsopano. Mu chipangano choyamba Mulungu anawapatsa iwo malamulo, kuwaonetsera kuyera kwake ndi kuchimwa kwawo. Anawapatsanso zithunzi ndi maulosi a mpulumutsi amene ali kubwera. Mu chipangano chakale aneneri analosera Mesiya mfumu adzabwera, koma mu chipangano chatsopano tikuwerenga yabwera. Chipangano chatsopano muli uthenga wabwino. Muchiluya uthengawu amautcha Injili, kutanthauza uthenga wabwino. Uthengawu umayamba ndi mawu awa: buku la kubadwa kwa Yesu Khristu, mwana wa Davide, mwana wa Abrahamu, amene anabala Isake, ndi Isake Yakobo. Potchula dzina la aliyense malembo akulemba mndandanda wa otsatira m'badwo wa Abrahamu kufikira pa Yesu. Mulungu adzasunga lonjezo lake lodalitsa anthu a mtundu yonse potumiza mpulumutsi kudzera mwa mtundu wa Abrahamu. Chipangano chatsopano muli mabuku anayi a uthenga wabwino. Nchifukwa chiyani anayi? Mchipangano chakale Mulungu anamuwuza Mose, mfundo ya nkhaniyi idzakwaniritsidwa ndi umboni wa anthu awiri kapena atatu. Mulungu anasankha osati anthu awiri kapena atatu, koma anthu anayi kuti alembe maumboni osiyana a moyo wa Mesiyayo. Mayina awo anali Mateyu, Mariko, Luka ndi Yohane. Monga atula nkhani anayi, onse akufotokozera nkhani imodzi, koma kuchokera mu ngodya zosiyana. Chipangano chatsopano chili ndi mabuku 27, ndipo buku la machitidwe lolembedwa ndi Luka limatiwuza zimene zinachitika Mesiya atamaliza ntchito yake. Mulungu anamulimbikitsa Paulo, Yakobo ndi Yuda, Petro ndi Yohane kulemba mabuku otsala mu chipangano chatsopano. Buku lililonse limationetsera zambiri za mfumuyo ndi dongosolo lake. Iyi ndi nkhani yake yonse.